3, mga launa nin pagkaaga. Makadugon ba kasubag sa kanguran kasubago? Kung sa pong maririparo, mga tugang sunod-sunod tabi ang kwan, sunod-sunod tabi ang alert kang cellphone ta kaso banggi. Sunod-sunod ba katabi so alarm kang cellphone ta kaso banggi. Kaya nag-ikot kita dyan sa sentro ng Legazpi. Kung ano sa kuyang sasakyan, dahil ko na linusong digdi sa may parte kang Ramon Santos Street. So dati baga na Rosel Cinema ka ito. Sa mga may edad na, ang aram kan Julia Preciosa. Pasiring po dyan sa may sa may Peñaranda Street hanggang duman sa may Pinar. May tubig bahangon yan. Ang mga nakakaagis na sumangahara lang kao ng mga auto. Nagliko kita sa may parte kan Barangay Orosite. Sa may San Roque. Yung tabi ang sitwasyon sa endang Welcome Arc, no? Lalo na sa may parte kan Barangay Orosite tabi. Ining Welcome Arc ninda sa may kanto pasiring digdi sa Ayala Mall, halang kao tabi ang tubig ngunyan. So mga kotse na mga rim 14 ang goma. Dahil na po nakakaagi ngunyan, boda, lalo na sa mga tricycle, boda sa mga motorsiklo, magin so ampangan kang San Rafael palang. Dahil ko na-mention kasbago sa report kay Padingmar, sulaog mga tugang kang simbahan kan San Rafael, may tubig ngunyan. So simbahan mismo kan parokya ni San Rafael, tabi may tubig ngunyan ta buminabago ka sa bago, so sa endang side digdi sa hampangan baga kang Ben's Bakers area. So side kang Saint Rafael, kung nakahampang ka sa Saint Rafael, mga tugang sa tuo baga ka iyan, yaon so tinampo pasiring sa Legazpi Port Elementary School. Itong side na ito, tabi may tubig ito, nailing ko, ang ganduman sa may itaas na parte, so sarong parte kan simbahan na, tabi na may railings lang, daing pinto, pero may railings lang. May tubig tabi ito, tabi sa mga oras na ini. Kaya sigurado kita na sa Barangay Orosite, dakulpong mga harong, mga tugang ang linantupan ng tubig dyan sa lugar na Takasubago. Inatras ko na sa kuyang service. Malusot ko ta ako duman sa may sentro, sa may laog mismo. Kaya lang din akong nasasabat na auto. Sa area. Kaya pagtiko ko digdi sa may likodan kang bitsara, dahil naman ako nakakaagi. So feeling ko sa auto kung sakayan, mga tugang rilataw na sa tubig. Buda din akong nasasabat na auto. Sabi kang pulis sa kuya Kasabago, sir, kaya ka na ngayon po magbalda dyan ngaya ta. Ulo ngaya, kaya kan auto mong umagi. Kaya lang ngaya, halangkaw na ngaya pa ang tubig sa inuta na yan. Buda digdiman sa may Ibalon Central. Kaya Sumagallanes Street, day po ngunya naagihan. Day po ngunya naagihan. Mga tugang ta, halangkaw tabi ang tubig. Padingmar. Yes, sir. Dito abisuan talang sa mga mga nagbabirahe, may mga motorsiklo o itong mga duwa sa Martikan Padang. So crasher diyan. Nakawanagan sa tabi sa tinampo sa mga graba. So baka tabi pwedeng ligadaan kan DPWH. Maklear ta nganing malikayan ang diskwido. Bata, ako pa lilipot mo niya. Nag-init sa pamati ko ang istorya mo na. Ring ka Santo Domingo sa wala, di ba? Oo. Katubago pag-agi kong mga alas 2 na ipa ito Databi. Ibinulos na sa mga gapo na graba. Roger. Salbatana. Yan after tulay ang pa di ba? After kan tulay? Kung pasiring ka sa Legazpi before magtulay. Ayun. Maling kang Legazpi. After kan tulay. Nasa left side. Ang tambakan niya sa walang parte kung pa Santo Domingo ka. Roger. Salbatana. Yan ang pigasabi tayo. Advisory lang po sa mga motorista, ingat-ingat lang po. Ingat-ingat kita ha. Kamutabi ng mga lalo na sumotor, kasi pading manag-agi ka sa bago, lalo na sumotor tabi. Ingat ka mo, mga tugang yaon tabi dyan ang slide, susko. Yaon tabi dyan ang slide, buda, ang motor baga, delikado yan. Pag nagpreno ka, kibigla, ay nako. Kung ka tataw kan magburbangking kaan, may problema ka, magin sa mga vehikulos niyan, ha? O tapudan tan DPWH, may kinaraman mga tugang sa sitwasyon na yan. Sabi ni Baha naman po sa may gilid kan Salog, digdi sa Barangay 16. Sa Barangay 16 tabi sabi ni Anticoni, Baha naman,
Purok 3 sa may barang o kaya daw tabi Madam Juliet, ha? Madam Juliet, kasubago hali ako diyan sa Orosite, din ako nakakaagidig di sa may ano nga ni inibaga. Uy, ang bagang hampangan kang harong ni Councilor Chene, si Madi, si Councilor Lilian Ramirez. Sukan dyan, so sa iyang bed and breakfast dyan. Sabi sa kampulis nga, sir, matras ka na po na sa nata. Araw mo nga tabi ang tubig, ha? Kung kaya nga ka na auto mo, galing nga kaya man. Kaya lang nga, baka sumagyad nga tabi dyan sa salog ka na auto mo, di logong kitubig ang auto mo. Pangyari. O sige, salamaton po ha. Manong Rick. Ay, Manong Henry, Yeah, good morning po. Anong latest Opo, tanong niyan, tabi, mga tugang, Rick Mendoza, acting tabi na pamayo kang APSEMO office. Go ahead, tabi, Manong Rick. Opo, as of the latest, Manong Henry, nag-issue ng lahar advisory itong sa tuyang FIBOC. Kaya bota pong patanida na yaon sa palibot kang kang pamitisan kang Bulkan Mayon. Nabisuan ta naman po sa tuyang mga MDRMOs na mag-ikmat tabi ang kusog kang uran padagos duman sa slopes kang Mayon Volcano. Kaya antabay ito po sa tuyang mga kababayan tangani na ining lahar ma-mitigate yung kaso kung kumusog palalo tabi. I see. Okay, lahar warning tabi pa de. Ano, so linuwas nindong latest na permado ni Gob, lahar warning signal, tama? Baka po, FIBOX ang nagluwas mismo. FIBOX. Okay. Ma-follow up kita kaya na dyan kung ano ang mga FIBOX. But as of the latest, iyo mo na itong ilinuwas ninda na may itong volcano monitoring chip mismo ang nagluwas. Pig-alerto kita. Kaya pig-alerto tamampuan sa tuyang mga kababayan sa pamitisan lalo kang mayong volcano. And then duman po, Manong Henry, sa mga nangyari kaso bangi early morning. Yeah. Duman sa Pioduran, nag-augment kita duman ki truck tapig refer tas ki Engineer Dante. Nagpadara po duman ki truck ang provincial government. And then this morning also nag-request man si MDRMO Kamalig dyan sa may Tinago o Sais. Naglangkaw so deposito kang baybay kaya kay kuaning ko. Ibinulos Dispatch man ki ma-dispatch Engineer Dante ngunyan kang bakaw niya dyan sa Kamalig tabi, and then kung day pa kaya makuha asistensya man sa Second Engineering District pag pansakali. I see. Okay. Aside from that tabi, kasabago kaurong ko so Pioduran, Manong Rick, ayun na to kung nakabot na magayod sa endo ito kay Governor Buda sa imo. So pig-evacuate sa hospital sa mga hospital patients duman. Train talabi ito katao, pig-evacuar kang sa tuyang MDRMO. Opo, ano po, safe na sindang mo yan sa mga oras na i-transfer na? Naghahalat pa po kita taon going kasubago. Naghahalat pa kita kang situational report ni MDRMO Pioduran as of the moment. Yaon na ito duman sa ang mga pasyente tabi. I see. Okay. Aside from that, so ibang munisipyo tabi, kumusta ang sitwasyon ngunyan tabi, Manong Rick? So now ito lang report kang Kamalig and then Pioduran. And then Ginubatan, ining sa may Mayon unit kang Ginubatan na palagos na nagabulos so oral usual duman sa may Mulad Bukad tabi. Sa mga flash floods tabi, as in so iba pang baha sa 3rd district, kumusta ang sitwasyon? Lalo sa Libon tabi area? Sa Libon wala pa kitang set trip kang MDRMO, tigalat pa po. Ang sa Pulangi may mga alangkaw pa po sa tubig sa salog pero so nag-apaw kayo sa may tinampo the other day medyo nag-upa naman. Ang pighalat naman another set trip digdi sa may highlands kang Kamalig sa may mga pig-agihan baga po yan pasiring Sorsogon and then vice versa. May mga parts kasabago na taram si Mayor Caloy na dahil maagihan pero pigigibo na po nindang paraan na
maagihan giraray tabi. Opo. May report na po o sana daiman kaya ano man na incident tabi na involve ang buhay ni tao, Manong Rick? So para mayo pa man. Very Ang good. general na report is apektado sinda kang paglantop kang tubig tabi. Oho. Okay. Sige. Manong Rick. Iyo man sana po. Ang may unless Iyo na man may... tabi, Manang Henry. Okay, nagkaitong lahat. Maabot kami kang detalles kung may maabot pang mga reports. Opo. Ipaabot ko tabi sa magiraray. Sige, Thank salamat you. tata. Apudan ko sa Feebox para ma-expound itong lahar morning nila. Thank you, Tabi. Manong Rick sa mga informasyon. Hali po dyan sa luwas. Aramon ta daw ang report na Angel Mostasa. Ngunya na pag-aaga. Angel, good morning. Anong latest dyan? Buhian mo. Yes, so good morning, VP Henry. Good morning sa kanyang mga paraan tabay. Sa mga follow-up sa VP Henry, PIP-investigaran na ni Legazpi City Engineer Clemente Ibo sa iyang mga personalized and mga wiring kan poste kan street light sa may corner kang Luis Los Baños Avenue as in F Imperial City Aha. na aligadong naging dahilan siya para magadan-an sarong lalaki kasi bagong alas 4:20 nin paagahon. Ini VP Henry ang kasimbagan sa disulgodenus ni Ibo matapos na ipaabot ang insidente kasi bagong maagahon dyan sa lugar. Sigun kay Engineer Ibo VP, ang assumption da kaya na itong electric wire dahilan sa ito ang connection dyan sa area. Pero ang paliwanag niya, VP Henry, itong connection ka na electro, nakabuktak na siya sa itaas na parte kang street light. Bako naman duman sa irarom kan tinampo, duman sa lower part ka na kaya sa ngunyan na VP Henry, papaimbestigaran niya na ini. And then kasi bago pa man, bago kasabay kan pag-retrieve kan lawas duman kan biktima, pinutol naman da VP Henry kan na Albay Electric Cooperative ang supply ng kuryente duman sa nasabing street light. Sa pag-follow up naman VP Henry sa lado ka na Legazpi City Police Station, mantinidong unidentified pa ang nasabing biktima. Ayon. Oho. Matatandaan VP Henry Kasubago sa pagpagurun mo kay Kapitan Eric Brizuela po mas lumenas alas 4:20 din maaga kan mangyari ang insidente kung saan ang sarong lalaki ang aligadong nakaduot duman sa poste kan street light kan syudad asin nakuryente VP Henry. So yan VP Henry ang mga follow-up sa paman hali sa Legazpi City Engineering Office in Mostaza. Salamat, Angel, sa follow-up report. DCGB on assignment. Thank you, Angel. Mientras tanto, aramon ta po ang sitwasyon sa kinamabugtakan ni Jimmy Nazalita. Jim, good morning, Jim. Anong latest? Hello, Pipi. Maray na hanggang sa mga aparanta ba kung kasuhapon po pulanggian sa tuyang pinagtutukan ngunyan na po kasubagong maaga Piyudoran sa tuyang natututukan ngunyan inda pinagsama rin na niya to ka na Piyudoran sa mga oras na inita Pipi. So, Piyudoran Memorial District Hospital sarado na. Naiibakwar na. So, maabot 34 na mga pasyente Pipi duman sa barangay Karatagan. So, hospital ini na ongoing pinapagibo kan provincial government. And maiwas ini yarao na so mga pasyente, mga doktor, mga nurse PP and so mga kama ninda na pigagamit sa lumang hospital iyo ani rin nilipat na duman kay ikaw mang girarainin kamang nagagamit ang mga pasyente duman sa pinaggibong evacuation center kan mga pasyente o mga nagpaka-confine na nagpapabulong duman sa Piyudoran Memorial District Hospital yaon Sinduran. Mientras tanto so barangay Sitio Lagan, barangay Nawan, may waso na salog ini na mina-converge ang tubig pa dagat pag nag-high tide. Ngunyan sa ibong kay Tutabi Bibi, halidigdi sa sentro, maibong ka na mimiligro sa mga residente so nahadit takon na magkaigwa na namanin makusog na mga pag-uuran tapos magsapungan sa tubig hali sa dagat pag high tide baka mamugtak sinda sa peligro. Ngunyan na maliwanag na aldaw na so kasaditan ka sa bagong amay na pagkaaga madiklumpa na gusto mag-evacuar duwa-duwa na mag-evacuar. So iba, sigun kay Mayor Banji Arandia, total aldaw naman, nahihiling na ang sitwasyon kan kapalibutan. Kaya so iba,
naki-dis kita na lang sa mga kataraning na harong na halangkaw dahil na nagpumirit pa na magpa-evacuate, magpatabang sa Lukay, Karatagan. Yun. And Oo. apila kanita BBP, duman sa barangay Sukip, barangkip ka na Piodoran, and actualmente paduman so alkalde ngunyan, kasarabay sa Kagawad Bon Edward Arandia Barnido, nagkay-riskaur ta BBP sa sobrang kusugan baha, nagikan sa kabubuldan so tinampo. And sa Buena Vista naman, report sa alkalde, kuminombaman sukuekan aliko. Nay, ko po. Nagkawaragas so mga kable sa tahaw kan tinampo. Yun May yan. tinampo ako diming nahiling na nagbagsak. Tabi? Ano? Concrete road ako ining nahiling ko digin na Barangay video. Sukip, Barangay Sukip. Konkretong tinampo na buminagsak, tabi? Tama ini? Barangay O di ki yan? Ako, tinampo, Barangay Sukip yan. Barangay Sukip. Mismong so tinampo konkretong tinampo Oho, Nag-cave in. Kevin. Oo. Kaya sa kunakamo Tagilid na bagay ini na tinampo. Tagilid na nga ni. Oo. Kaya naka-monitor si Sir yan. May number ka kay Mayor? Wala ako number Bandi. kay Mayor. Mm. Kay Sir Noel lang ako naka-connect ka informasyon kan mga informasyon niya to. Oo. Kay Mayor wala ako number. Okay, so yan tabi bipin medyo problema. Duwang barangay ang nakantos na report sa alkalde. So if nagbaragsak so tinampo, Buena Vista bagsak so postikan aleko, yung yan ang piginguwa. Although na mahali may gilid so poste, ang aning makaagi sa mga vehikulos, and take advantage ngunyan ang mga lokal na opisyales and iba pa na nagtatarabang duman na mahalian mga kanin mga karatula ang aning maiwasan na disgrasya ta BBP. Kaya ngunyan, yun naglaylo so uran. And yun na yan, panahon para makabilo man makapag asikaso ang mga taga-munisipyo. Okay. So yan ta BBP, ang sitwasyon sa Piodoran, may mga ipig-evacuar mga residentes. Ang pangapunan pala ni Sir Noel Ordoña, ni MDR Remote Chief. So mga nasa barangay na may pasyente na mapasiring sa Piodoran District Hospital, Memorial Hospital, mapakonsulta sa doktor. Dahil na magpasiring duman sa lumang hospital, tasarado na tabi, bibi. Matubig duman pati. And kung sakaling kaipuan talaga na magpa-doktor na talagang kaipuan na, magpasiring na sinaduman sa Karatagan so pinagigibong hospital under provincial government. Yan tabi, bibi, sa ito yung mga dagdag na informasyon. Pagriparo sa ito yung kapalibutan, Jimmy Nasalita, PYC Enterprises, DCGV News. Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Taon darapon. Okay na si Angel, tabi Ronald? Okay na? Minabalik si Angel. Sandali lang ha. Standby muna Angel. Tabi, sandali lang. Ang flight, mga tugang, may mga cancellation na tabi. Kita kang flight ngunyan as of 7:30 a.m. Susog tabi sa forwarded. Ay, napindot ko. Forwarded sa kuya na information ni Kwan, ni Nicole sa newsroom. Ang hali po ini sa Kaap, cancellation of flight as of 7:30 a.m. July 24, 2025, Thursday. Kaap area flight cancellation. Mga tugang, ang biyahe kang eroplano sa Bicol International Airport. Nag-cancel na po kan sa indang flight ang Cebu Pacific, Cebu PAC. So flight tabi na Manila, Daraga, and Daraga, Manila. Yan, ha. Degwaring ki oras digdi, walang oras kung ari na flight so cancel. Pero yan as of 7:30 a.m. And then so biyahe flight po na, so flight mga tugang na Manila, Daraga, tapos Daraga, Manila, duwa ining flight kang Cebu PAC, pareho tabing cancel diyan. Susog tabi sa advisory kan Kaap. Siringman so flight sa Naga Airport sa Pili, mga tugang Cebu, tabi, pareho man tabing cancelled sa duwang flight ninda. Incoming, outgoing tabi, airlines cannot retrieve the number of affected passengers. Alright, sige. Yo tabi yan, mga tugang ang sitwasyon tabi sa parang advisory sa Philippine Airlines, pero tabi sa Cebu PAC, igwang advisory, tabi susog mga tugang sa Kaap. Area 5 flight cancellation as of 7:30 a.m. July 24. Okay. Manong Rick, good morning, Giraray.
Hello, Manang Henry, good morning. May additional information kita kay Mayor Gemma Onghoko. Ang Masarawag Road unpassable pansamantala sa light vehicles dahil nag-aapaw na naman sa dugi duman sa tinampo mismo. Apo. Kaya siguro mga perang sining tatrabahon pa kang mga ano duman heavy equipment in Daboda nabisuan taman si Engineer Baclaw kung makatabang kita duman. Iwan sana po Manong Henry Tabe. Opo. Thank you, Manong Rick, ha? O di... impossible, Tabi. Impossible ang tinampo dyan sa may Partikan Masarawag area, sa may, pasakat yan sa may Mayon Volcano area. Balikan ta muna sa Angel sa dagdag pang sitwasyon, hali sa lawas. Angel, anong latest? Buhian mo. Yes, VP Henry, kakababa lang ang apod ni Police Executive Master Susan Carlos Tanya at tagapagkaramsan na Legazpi City Police Station. Ang information, VP, identified na po itong personang nakuryente dyan sa may Kapantawan. 24 anyos ni VP Henry, taga Purok Dostan, Barangay Gaba, Rapu-Rapu, Albay. Doon kay Police Executive Master Susan Carlos Tanya, nasabing persona na hali sa iyang paramientos na pag-iistaran dyan sa may Partikan na Barangay 24. Pagsiling na ko na ni VP Henry sa iyang pagtatrabahuhan dyan sa sarong tindahan sa Legazpi City Public Market na mangyari ang insidente. And sa kunyan VP Henry, nasa sarong ining foreign area sa Legazpi City, mantang pigahalat naman na mag-abot ang pamilya kay ni hali sa isla kan Rapo-Rapo. Okay. Dugang ko pa VP Henry. Anong trabaho kayo ni Angel? Helper da po ni VP Henry. Helper sa sarong tindahan. Kaya man ano? Opo, VP. Chat ko sa imo so sa pangaran nito kan tindahan. Ang gusto ko lang masabutan kung napano kaya ta na kuryente ito. Sa story ba kasi bago ni Cap? Susog sa ng investigation. Gana para ni duman sa may poon kamposte. Opo. Kundi gusto kong maraman na paano ta na kuryente ito na dapat safe ang mga pipes. Although may pa-investigara na yan ni Engineer Ibo. Ang taramon po VP ni Sir Panya, nakakapot itong biktima duman sa poste. Naiko. Kung minapot sa poon ka, tayang baga may elevated baga na base na konkreto, di ba? Opo. Kung minapot siya sa poste mismo, itong steel post. Nakakapot na VP. Duman sa na kuryente. Opo, VP. Kung sabihon, so posting ito, ikaw nagdadalaga Israel Batana, pangyari sa Mauraro. Oo. Iksot ko sa imo, VP, sa pangaran kan tindahan. Okay, sige, di bale. Ang gusto kong masabutan, ito so kausa. So, kung minapot duman sa poste, susug sa investigation kang police. Opo, VP. So, siguro baka kung madadali na, so kalukot duman. Oo, VP. May kuryente sa poste, obviously. Oo. Hanggang sa natumba, tuminama. Gano'n na pa ito, so itsura niya? Sa tubig? Opo, VP. Opo. So, nakasubmerge so lawas na sa tubig. Talangkaw sa tubig, sa area kasubanggi. Amo niya na magahon. Lubog VP, so lawas niya duman sa tubig. Kaya, dahil man basta-basta na sa mga bystanders duman VP yan, sa manalingan ko sa bagong lag na aga. Dahil man sila basta-basta nakakaranig duman. So, syempre, kuryente po baga ito. Yes, totoo. Dahil ka man basta makaagap duman ta. Kuryente so na dudukutan ka itong biktima. Kaya Rakman. Pero Opo. sudad ka ito, Angel? 24 years old. Kaya Rakman. Okay? O, sige. Anyways, VP, idagdag ko lang, abiso man duman sa mga motorista. Yaw na ko digdi sa may Partikan, Amor Subdivision, sa Barangay Cabangan, Legazpi City. Piga-abiso na VP, naridigdig ng mga authorities itong sa mga harababa na mga vehikulo, may mga kotse yung harababa, and then sa motorsiklo na rin ang una magpursa na magbalyo digdi sa may kahalabaan ka na Amor pa sa ring mga digdi VP, sa terminal. Yan sa halangkaw ang tubig. Pero kung gusto mo mapadumo, pwede ka man VP magsagasa digdi. Pero itong sa mga motorsiklo, dahil di ba pipitiga abisuan dahil nga sa halangkaw ang tubig digdi sa area. Okay. So yan VP, ang mga dugang tapang informasyon, halos sa luwas, in Ramos Calza at Future. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Salamat, Karen. O kaya Angel sa report. Dumang kita kay Karen. Karen, anong latest? Buhian mo? Yes, VP
Henry, pinag-evacuate na sa mga oras na ini ana 5 pamilya sa Barangay 1 kan EM Balyo dahil pipitasi kung sa Legazpi City RRMO upinapaw na sa tulay so tubig duman sa may salog and kung kita na sa sala duman ini sa tulay palusot duman sa Laucan Bicol University apela kayan sa napag-araman niya to digdi sa Legazpi City RRMO magmamaaga kasubago kan pina-evacuate naman ang itong mga magkapilang residentes kan Barangay Orosay na sinabing abot nag-ansay ng mga harong pati man nga ni VP Henry sa Barangay EM Balyo South may mga nag-evacuate na dahil naglalangkaw na talaga ang tubig baha sa duwang nasabing lugar. Iyan pa lang, GP Henry, ang mga nakaabot ding informasyon sa opisina ng mga barangay na may mga pina-evacuate. So padagos ang monitoring kan CDRRMO Legazpi sa pakipag-coordinate sa mga opisyalis kan barangay sa syudad ng Legazpi in kaso padagos pa ang bulot kan unan lalo na pagkabanggi VP Henry. Salamat, Karen. DZGB, malalauman sa gabos na oras. Mga tugang 11, makalipas ang alas 8 nin aga o nin pag-aaga, balikan tapo ang istorya ni Jimmy. Jim, kami Jim. Jimmy? Okay na yan si Jimmy? Wala na? Hello? Yeah, go. Thank you po, Sir Ian. Thank you so much po. Ma-report mo na ako. Thank you, Sir Ian. Thank you. Okay, BP? Go ahead, pare. Go ahead, Jim. Okay, so nasa pag-update kita kan sitwasyon sa Banwaan kan Libon BP. Actually, kauron ko si Sir Ian Siciliano, an MDRRMO officer sa chief kan Libon asin pinagsabi kay ni base sa huron mi na not possible na tabi lampas tuhod na so sa sitio Paklas. So dating pinagbabaha sa BBP sa Libon going Pantao, not possible na ang sitwasyon sa Ngunyan. Nagbabagsak kanuran pero bako man makusugon. Then Santa Cruz, baha, yaon na sa mga residentes sa mga pribado, mga kataraning na two-story na mga harong. So ibang residentes kan Santa Cruz, yaon na sa Agus Elementary School, ipinag-evacuate na kasuhapon patabi bibi. And nangyayari ini, dahil ta na linderos ini kan Libon asin itong Lake Bato. Nagsusuro na sa Lake Bato, nagsasapungan na kan tubig sa Kinali. Kunyan, so Matakon to Libon Road, take extra caution sa mga driver. Light vehicle dahil pwede mag-agi sa Matakon to Libon Road sa BBB. So aralang kausa ng lunada na rokan truck, yun pwede mag-agi digdi. Take extra caution sigon sa MDRRMO dahil ta nagsanga na sa tubig duman sa Kinali River dahil nga nita na bring ka so diki nagibo sa sandbag lang taday pa man ini napapadikihan tabi bibing supermanent ninhulit tada kulang pundoan kay buhan. Under observation pa sa ngunyan day paki official na report sa Barangay Burabod sa na nakakanto sa MDRRMO day pa masabi kung possible or na bunbun still no report pa na nakakantos siring man so sagrada kasubago ba not possible pero sa ngunyan kulpa na subaga makusog na oran medyo okay na kakaagi na then subulusan pigahalat pa kun ano ang sitwasyon sa nasabing barangay Burabod ta BBP ni subulod baga na nag-collapse kan bagyong Christine ngunyan igwa sa mga residentes na harani duman na nagbaralik pinag-evacuate na yaw na sa evacuation center and iba nakilipat na lang sa mga kapamilyas na safe sa paggarasay kan bulod duman sa barangay Burabod. Okay. So yan ang sitwasyon sa Banwaan Kali. Ngunyan pati dispira kapistahan sa Banwaan kan Libon sa agan piyesta July 25. Yan ta BBP ang sa tuyang mga dagdag na impormasyon hali sa monitoring niya to sa Libon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Anhapot, kaiba si Henry M.
ang lalaking hindi inuumaga. 8:15 oras sa Pilipinas. Joshua Bino, anong latest dyan? Buhian mo. Hello, BP. Maray na aga sa mga parantabay. May nagkatirang mga tinampo sa Daraga Albay na impossible ngunyan tabi BP Henry. Patapos na aranodong ka na baha. And may pinalawas naman na advisory ang MDRRMC na pipag-ingat BP Henry. Bawal na ang anuman na aktibidad sa mga lugar BP Henry na Iguanin River Channel and lalong-lalo na duman sa mga barangay na harami sa Bulkan Mayon. Aramon tabi BP Henry ang generalmenteng sitwasyon sa amay niya na pagkaaga. Nagkaigwa naman ng assessment ang opisina ni Engineer Bin Bineros kan NDRRMO. I-transfer ko rito ang linya kay Engineer Bin. Engineer, si BP Henry Tado. Engineer, maray na aga po. Good morning po, sir. Good morning po. Yeah, good morning po, ma'am. Kumusta po? Anong sitwasyon ngunyan kan Daraga? May kinaraman po sa padagos ng pag-uuran. Ngunyan po, ang Daraga po may tulo po na area na na-monitor kanina na di pwedeng maagihan. Ito po baga na sa Barangay Budjaw Budjaw. Road. Oo. Pwede sila mag-agi via Banyadero. So, hindi man po ikaw pa pong saro, ini sa may Barangay Inarado, pwede man po sila mag-agi duman po sa via Peña Francia. Opo. So, ini po kasi sa Inarado, ini sa may hali sa Pandan. I see. May Iyo po. pababa po talaga dyan na spillway. Igwa man po na sa Rupa itong sa Barangay Kidako. Kidako. So, igwa man po kay alternator. Basta po na day pa pwede agian kasi as of kanina po na monitoring, nasa ano pa po, knee-deep pa ang mga tubig. Opo. So, sa mga maski po tricycle, motor, lalong-lalo na po, day na po makakaagi. I see. So mga light vehicles po, ma'am, mga jeep ngaya, SUV, tabi. Maski yan day kayo, Magi? Kung medyo halangkaw po ang knee-deep po kasi yung So, ayun. Ngunyan po Halangkaw pundo na. naman suran. Opo. Oho. Pundo naman, baka po, turod taot mag-subside na din ang mga tubig. Iyo po. Kadaklan po kayo ni ma'am, spillway po ini? Spillway po itong sa Inarado and Iguaman po. Yes po, opo. So, parang connecting na po baga si Digdi sa spillway man po gari nga po na ito. Yeah. Po na kasi sa Budjaw Road, opo. Iyo po. Sa sentro kan Daraga, ma'am, kumusta po ang sitwasyon? Okay man dahil makitang bangon yan? Sa Masyado? po, wala man po ang sa Barangay Kimantong early morning talaga po nagtataas man po talaga dyan ng tubig. Yeah, normal pero yan. sa Ngunyan po, naman po ang urban area po, wala pong problema sa Iyo po. May mga evacuees po kita, ma'am, sa Daraga? Igwa po kaninang maaga na nag-evacuate, igwa man lang pong sarong pamilya, na-assistihan po ini kang BFP. Duwang sarong pamilya man lang po sa Tagas, Barangay Tagas, and sa Barangay San Roque Pag-asa, saro man pong pamilya. Ayun. So ini pong duwa na assistihan po ini kang BFP na ma-evacuate. Ayun. Igwa man po kitaki sa Barangay Maruroy, more or less 10 families, pero naman po, okay naman po sila. Ayun, okay. Engineer, ma'am, salamat pong maray sa informasyon tabi. Ingat Okay po po. kamo. Salamat po. Opo. Joshua? Anong advice ma'am duman sa barangay kan ni Isi, Salvacion, Banyadero, mga mayon areas po kaya ni ma'am? Ang sabi, no human activities na sa mga salog. Please go ahead. Yes po, no human activity po ito. Ang pinaluwas po, strictly no human activity po in tributaries po connecting ni Gali. So, implement po ka mga barangay na ini ang preemptive evacuation if necessary po. Ayun. Continuous lang po ang monitoring ninda, lalo na po sa mud flow. Yun lang po ang advice kan sa tuya po na mayor Vic po. Opo. Alright. Thank you. BP Henry, ang Pamayokan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office kan Daraga Albay, Engineer Bin Bineros. Live digdi sa Daraga Albay, tabi BP, Joshua Bino, BCGP. Salamat, Joshua, sa report. Hali po dyan sa luwan. DZGV sa Bareta mapagkakatiwalaan. 20, makalipas ang alas 8 nin aga, o kinapin na inota po sa mga reports unless na may mga situationer pa dyan. Pero, apodanta daw ang nagkaperan niya tong mga local chief executives. Inuto niya to mga tugang ang Legazpi City. Baka lamang masimbag kita ngunyan ni Mayor Hisham Ismail kung kumusta po ang sitwasyon.
mga tugang kan sa tuyang syudad, ano po ang mga direktibang ipinaluwas niya? Igwana daw kita ki mga evacuees sa tuya tabing Legazpi. Baka lamang makontaktan niya na pagkaaga sa oras pong alas 8:20 ng pagkaaga. Nagring tabi ang number kana sa tuyang alkalde, mga tugang, and baka nasa luwas na ini. Di niya to aram kung ano, baka nasa meeting o whatever, mga tugang, para riparuhon tabi ang sitwasyon sa tuyang syudad. Ano, kasunod ka nagkapirang areas na baha na. Kasabang aning aga, mailing mo mga auto dyan sa Rizal Street. Ayun, wala. Sige, ede bali. Ringing tabi ang number ni Mayor Hisham Ismail, no? Mga tugang para po kuta sa situation nita sa tuyang tabing palibot. Nasabutan ta iyan ta nasa pagmanehar yan kang sitwasyon, mga tugang sa tuya tabi na syudad. Alas 8:21 na. Ang sa tuyang alternate na pwedeng maapudan si Ma'am Ladi Asur, ang pamayokan CDRRMC sa Legazpi. Ano? Baka lamang makontaktan niya na pag-aaga, mga tugang, si Ma'am Ladi, Engineer Ladi Asur, kaya lang ringing man sa indang mga numero. Ngunyan tabing aldaw. Ayun, sige po. Good morning, Henry. Sa Orosay Tabi, baha naman. Iyo po, kanina nagihan ko po yan, ha? Sir, sa sentro po, grabe, basura sa mga riles. Wala man lang kinakahiling na reporter. Yan. Iyo po talaga, kundi yan na mga basurang iyan. Di ba? Sisay ang basulon ta kayan. Sisay nagtabok ang basurang yan. Hello? Yes, sir. Good morning. Ang kuryente bagat talaga, one tubig. Oo. Conductor yan ka ng electricity. Yes. Kaya ka doon talaga pag baha, yan ka sa may poste. Opo. Hindi siya na kaya na bakbak. Makukuryente. Kaya kung pwede iwasan talaga, Yeah, totoo. Malamang ito, tabagali sa Rizal, nagbalyo sa migration, Oo. agad sa poste. Yung nga ni. Nagtatrabaho pala sa road dyan na meat shop sa Saudan. Ang Legazpi. Kaya rakman. Condolence na lang. Siyempre, aksidente niya doon nakaputan. Yeah, opo. Kaya iwas talaga minsan. Malitalag kundo na sa orang medyo. Yung nga ni. Buda, siyempre, in good faith, tapos, pag una mo, okay lang. Ito pagkapot mo pala, may live wire, may live na kuryente. Okay. Delikado na. Okay, Nigo. Sige, Nigo. Salamat. Thank you. Alright. Sige. Mga tugang alas 8:23, baka nasa meeting sa Engineer Ladi Asur. Uda si Mayor Isham, mga tugang dyan sa City Hall. Anyway, tabi, yan ang... Anyway, so, dahil mangunyang kim mga dakol gayud ng mga evacuees, tabi, sa satuya, tabi na palibot. Kaya, okay pa man, dahil man kita kim mga... Ano man na mga insidente ngunyan. Apera kanso na kuryente ka sa bagong magahon. Ano, kaya pick up, although nakaoro na ni Angel, si Engineer Ibo, mga tugang, pero ang haputa, kung paano dahil na maulit yan, di ba? Kung paano po na dahil na maulit, ringing lang ugaring, baka nasa meeting ini, so mga vital, mga important people, mga tugang pag-abot sa disaster, no? Kung ano ang gigiribuhon. Ang haputan na lang, paano po nadain na maulit ang sitwasyon. Basi baga sa report na Angel Casubago, tabi, uning papaimbestigaran ang pagkakuryente, mga tugang kan, sinabi ng persona. Ang haputa, sa inda, paano po na day maulit yan? Ang initial na report kang pulis, kuminapot sa poste. Expected baga na ang poste, pag kinaputan mo, anday kuryente. May kuryente, tapos may tubig pa. Good morning, Tabi, Sir Noel, Ordonya. Opo. Good morning po. Sir, kumusta po so latest kan, although kasi bago na report na ni Jimmy sa ibang parte, ano pang latest mo niyan sa Piodoran Tabi kang concern ta sa pagbabaha? Duman po sa may report na kita, duman sa Barangay Marigondon, baha man po duman. Marigondon? Opo, Barangay Marigondon. Duman po sa Sukip, nagbagsak na po sa spillway, ano po. Yeah. Then, maagihan, po sa spillway duman sa Sukip. Ngunyan po nagkakaiwa kami kipak-ibakwar,
kay di pong mga residente di sa sitio Lagaan. Dito Lagaan, ini po pa doon sa harani ini sa dagat, asin duman sa Mount Panganiban River. Ano po? Ito talaga lalawapat lang magkataas ang tubig dagat, tapahay tayo ito niyan. Opo. Asin madiklom digti sa mo dahil madampog pa. Piglalaman dapat bagabagsak pa yung paganuro na yun makatagdag pa sa pagbaha. Iyo po. Sabi po ni Jimmy Casabago, Sir Noel, closed na an operation kang dating building kang Piodran District. Linipat na doon sa dating gabos na pasyente sa bago. Kami po muna sa admission, dahil na una naman, di na po muna sa Pigibon ng Evacuation Center. Kaya man po sa mga doktor, sa mga nurse, yan po naman, duman na po muna temporary, lipat ang gamit. Sa mga kusina ninda, kusina ka hospital hanggang tuhod po at tubig. Wow, okay. Grabe, ano. Nailipat na po, so pera po eksaktong pasyente so na-evacuar hali sa dating building pasiring sa bago, tabi? 34 po, kasi may nagdagdag na duha, kasabago nga ni, binukod mi sa tricycle, na may darang pasyente, dadaroon ko duman sa hospital, pagpatransfer mi duman sa rescue vehicle, tadi kaya kan tricycle, kaya nadagdagan po ito, bagong pasyente. So, 34 plus 2, 36 tabi, so na-evacuate nindo, hali sa Piodran District, pasiring po duman sa bagong building kang Piodran District Hospital. Safe tabi ito, Sir Noel? Safe ito? Opo, alang ko po ito. Alang ko, tapos problema naman, pakitubig, alagad, nagipag-coordinate naman kita sa Bureau of Fire Protection, siriman po, digdi po sa engineering department, madarahan na po kitubig, sa glory po, tubig. May mga bed po duman, ang hospital na available? May mga, kaya po sinta, so mga kutson, yun lang ang pigdara naman. Dinara. So mga, takon sa bed, dara ko lang ito. Hindi tayo naman sa mga kanina. So mga swero tabi, ano ba ka na swerohan baga tabi, Sir Noel? Swerohan po sinta, kaya po nga, medyo nahuloy kami. Tanda po, pwedeng ipagsabay ang pasyente, dahil laki ng hilang, may isolation man po sinta. Okay. So, depo medyo magabat na report tabi, Sir Noel, apera sa mga landslides, nagbagsak na mga spillway, naggaba na spillway. Kumusta po? Safe man gapos ang buhay kan mga kababayan ta dyan sa Piodran? Sa kuya po, ang bantayan tayo ni pong sa Baytapig Dagat, particular in Barangay 5, Nawan, pag high tide po, maski na yung bagyo, pag high tide, naglalawag ang tubig dagat sa ibang purok. Iyo po. Gabos po ini sentro kang Piodran, Sir Noel? Opo. Okay. Ayun, ini mga pasyente po, dito na po na kaso profile ito, di ba kayo nihaling sa West Coast, po? Ang West Coast District po, ay pong part ka ng ligaw dyan sa coastal, digdi po ilang tataraki mga pasyente sa Satuya pong Banuan. Iyo po. Sige tabi, Sir Noel, ingat po kamo. Regards lang kay Mayor tabi. Opo, salamat po sa inyo pagtiwala. Opo, thank you sir very much. Mga tugang Noel Ordoña tabi, ang MDRRMO kan Piodran Albay. May kinaraman po sa first kaya ngunya na panahon na ini, na inibakwar tabi sa mga mga pasyente hali duman sa luma na building kang Piodran District Hospital, pasiring po sa bago ta binaha mga tugang sa hospital. Pangyari nagkaigwasindang problema tabi sa hospital, kaya maringani tambay bago pala niya buda may kuryente man, hinapot ko ka sa bago mga tugang si Sir Noel, kaso inot na interview kas bagong between 5 and 6 iga po duman mga tugang kang kuryente. Alright, sige, piga po lang kuta si Mayor Onghoko. Kuri aram ko mga busy ano niyan, nagmimiriting iyan, tabi pigiling mga tugang ang sitwasyon, mga tugang kan sa indang mga munisipyo. So, dahil niya to makauron, mga tugang sa tuya tabi na alkalde sa Ginubatan, may kinaraman dyan sa sa Padagos tabi na bigwan na palang mga tinampo. Noday na pong agihan dyan, susog tabi duman sa report na ipinagpaabot sa tuya digdi. Kauronon ta daw ang alkalde kang Libon, sabi si Mayor. May tinawag ko si Jiming numero, kaso bago. So number ni Mayor Saison. Attorney MacGregor Saison. Sandali lang. Tabalon tang apudan, baka lamang masimbag kita. Pagkikibareta kita kang sitwasyon, tabi mga tugang duman sa Libon Albay, Kasawapon pa iyan,
kadakol tabi kang ano yan, baha. Mga tugang sa areas na yan, makikikumusta kita. Tabi ngunyan, tabing aldaw. Baka lamang makontakta si May. Ayun, mali yata yung number 09, baka madali lang ha. Mali yata yung number 091751. Pero mali sunapindot ko. Gari sa sunapindot ko Yan, okay. Sige daw. Balon ta daw. Karon ta mga tugang. Si Mayong Ho ko kaya baka nasa meeting man. I-clarify ta ko ta itong impossible na tinampo diyan tabi. Mayor? Sino po to? Si Henry Maceda po, Mayor, sa DCGB. Sino po? Si Henry po sa DCGB. Saan po? Mayor, si Henry po. Henry Maceda po sa DCGB. Ay, nasa ano pa po? Sir, lalabas lang po kasi may nasa event pa po ako. Sige sir, after na po. Mamaya na lang po, mamaya na lang. Maingay po dito ngayon. Yeah, mamaya na po, Mayor. Mamaya na po. Okay. Thank you. Alright. Sige. May pig-attenderan na event si Mayor Saison. Anyway, Todd, makikikumusta kita. Bueno, yan tabi, mga tugang ang sitwasyon. Aramon ta muna ang report ni Karen. Hali po dyan sa luwas. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Karen, good morning, Karen. Yes, Titi Henry. Yaw naman ako ngunyan dito sa Barangay 18, kan Kabaangan West, sa portion kita kan Bel Amor Subdivision, kung sain man tinidong abot tuhod pa, anpa digdi, palaog sa Bel Amor Subdivision. Sa pagkipag-ulay niya to sa barangay tanod na si Jomar Pagtalunan, mas pahirapan palang Titi Henry kasubagong maaga, kumpara sa mga oras na ini, ang paglulusong kan mga behikulo digdi, lalo na sa mga motor asin arababang auto, kailan ta uminabot na palan kasubagong aga na tagiliran so baha digdi. Kaya sa presente may mga pinairibakor na mga residentes duman sa may barangay hall tanganing makasalbar sa naglalangkaw na baha. So sa ngunyan Vite Henry, ang sitwasyon tabi digdi sa may portion kan Bel Amor Subdivision, marayta passable naman siya sa gabos na bihikulo. Halagad iyuan, masabawo na maray ang portion kan Tinampo, digdi tabi Vite Henry Giraray sa barangay 18 kan Kabaangan West sa Bel Amor Subdivision. Yan tabi Vite Henry ang report, Karen Ala, DCTV News. Kauron na daw nindo tabi mga pag-iribaan mga tawo. Kauron tadaan mga tawo. Kumusta ang sitwasyon tabi ninda yan sa mga lugar na pinagbabaha? We need to talk mga tugang to the people. Ang tawo pabusison ta daw, digdi po sa tuyang programa, maging sa masunod na mga programa, importante pong nadanangog ang boses kan tao. Bako lang sa mga public official, kundi mismong sa mga tao. Magingat lang kamuta. Baka may iba dyan, may leptospirosis o whatever. Pero, importante, bako lang boses kan elected official ang dapat madangog ta. Ngunyan na panahon na ini. Bako lang boses ni mayor, ni governor, kung sisay pang public official, kundi kay pontang badangog ang boses kan tao, kumusta ang panahon sitwasyon nila sa mga lugar na kunhain niya tabi an baha. Kumusta sindangon yan? Anong sindang istorya na dapat maraman asin ma-share sa publiko? Nganing may paabot sa mga public officials, asin baka may mga istorya sinda na pwedeng ma-aksyonan kan mga elected official. Jim, anong latest? Again, go! Jimmy? Hello? Yeah, go ahead. Kauron niya to si Ma'am Steph Mirabuino sa Office of the Mayor sa Giselle Salceda. Nasa pagtao ki relief, nasa relief distribution sa mga evacuees sa nagkapirang arababang barangay sa Banuan Kana, Pulangi. And latest duman sa Pinto Road, so kaswapo na pinagpasyaran niya itong harayong barangay Aplan. Passable na. Passable na pero may standby na heavy equipment BP and pasiguro lang at kung in kaso maghiro na naman so bulod, ikot na ni naka-standby na heavy equipment na pinagdesignaran lokal na gobyerno kan Pulangi. And last, Balangibang Road, passable. Ay problema sa Balangibang Road. Importante ito. Pinasyaran, inagihan niya ito ini. And maray nga ni today suminop ngay so hali sa San Francisco River pasiring digdi an nagkaralan to panta BBB both side kan Tinampo so mga mahiwas na kabasan. Opo. Katubigan na yan ang kahiwasan ang ibong-ibong na Tinampo sa barangay Balangibang pero passable
tinampong ini paluwas palaog digdi sa probinsya ni Albay. So para yan ang muna tabi bipian mga Yeah. dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Alas 8:34 ang oras sa Pilipinas. Salamat Jimmy sa report. Thank you MG sa pinadala mo tabing copy sa Kuya kang Lahar Advisory kang FIVOX. Igwa kung number kang volcanologist niyan. Nagusutang maraman kung pirang tunilada nin Lahar anyaon diyan sa taludtod kang bulkan na pwedeng ibagsak, ibulo, sana daiman ano. Pero base po sa indang advisory, ang padagos databi na pag-uuran, mga tugang makausaki, loose material, hali po sa remnant kan pyroclastic density current o PDC. Nadadeposito po kang 2018 hanggang 2023. Yun ang gusto kong maaraman, from 2018 to 2023, mayon eruptions tabi. Pirang tuniladan niyaon dyan na pwedeng ibaba tabi sa mayon kung padagos na mag-uuran. Ang the bulk of erodible PDC deposits salbatan na arlang kao na English adi. Gide ko na sabutan. Erodible. The bulk of erodible PDC. Ano nga ng PDC? Pyroclastic density current. Yan. Deposits occupies the watershed areas of Miisi. Oh, yaw na tabi naka-okupar na sa barangay Miisi, Mabinit, Buyuan and Basod channels. In addition, older and erodible eruption deposits that occupy the watersheds areas on the eastern and western slopes of the edifice and can be remobilized as non-eruption lahars by erosion of banks and channel beds. Mayon lahars can threaten communities downstream of the above channels with inundation, burial, and wash away. Potential lahar and sediments laden stream flows may occur only the Miisi, Binaan, Anuling, Kirangay, Maninila, Masarawag, Buladbukad, Nasiisi, Mabinit, Mataan, Nagbasod, and Bulawan Channel in the province of Albay. DOST FIVOLX strongly advises the communities and local government units of the above identified areas at risk to continually monitor the rainfall conditions and take the preemptive response measures for the safety. Dapat ma-interview ta kay niyang FIVOLX, baka yaon lamang yan so taga FIVOLX, so babae baga na permitang na interview na nawara-warin sa kunta ko medyo so, ano daw kung isuwestiyon ta sa inda na kung pwede, ang English, so medyo simplified, madaling maintindihan. Oni bagang word lang, kung bata, maluya kita sa English, sabi digdi, oni bagang so term na ginaramit digdi, mayon lahars can threaten communities downstream of the above channels with inundation, burial, and wash away. Potential lahar and sediment-laden stream flows may occur along the Miisi. Kung sasabuton mo ini, ang lahar flow ngaya, pwede ngayang bumulos, pasiring sa Miisi, Binaan, Anuling, Kamalig, Kirangay, Manila. O, ipa-explicar ta ini, nasa inda tabing notice, para tabi sa publiko, para mas masabutan tabi kan gabos. Magbabalik po ang hapot, makalipas lang kay ni. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis.
Mag-Artisan. An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco beside Siga Hospital. Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa, tunaw at nagpapalabas ng plema. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gamat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang generika. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa ginhawang generika. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo.
Magiribahan kita. Alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ang BDO permingyaon para sa Indo. Magdeposito tanganing makaipon. Mag-apply nin loan para makamtan ang pangiturugan. Magbisita na sa pinakahararing sanganing BDO o BDO Network Bank kung Hunyo 2 sa Hunyo 18, 2025. Ninhulit na sa BDO, we find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph per depositor. All rights reserved. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pumasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best, at try mo ang French for sure, nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Kadako labnaw moment sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungka asin stress at pilion ang malalauman. Ikape mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert asin feeling energized ka. Plus na plus talaga ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores asin drugstores sa indong lugar. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tuhod, siko, baywang, paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artesin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured sulfonylurea. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kaso-kasuan. Habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kaso-kasuan. Mabibili ang Artesin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Hapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Balik kita mga tugang sa programa. Angel Mustasa po, may sitwasyon. Hali po dyan sa luwas. Angel. Yes, VP. Good morning po. Good morning sa tuyang mga paraan tabay. Yaw na ko di VP Henry sa may barangay Dapdap. Partikular na di VP Henry sa kakatapos pa sa ng reliligon kan mga personahes kan Dapdap Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council. Digdi ni VP Henry. So dati na po bagay ni VP nag-landslide digdi sa may Kapuntukan Hill. Nakahampang sa may Victory Village Barangay 27. Kasi bago VP Henry, di ko nagaring inabot digdi sa mga personahes ni Kaplen at sa pangyayat ni Kagawad Carlito Bigonio bilang Disaster Committee Chair, and then sa iyang mga personahes na sinda Tanod ex-officer Micah Ferrer, and then si Chief Tanod Ramir Araw asin sa mga volunteers. Ngunit VP Henry, sa sitwasyon digdi, nagkaharali na itong may kahoy kay VP Henry na nagtumba sa may other lane kan iniong tinampo bababa digdi sa may Embarcadero. Pero as of now, VP Henry, nagkapurotol na ito. And then, yaong ngunang digdi, ang mga personahes kang City Engineering Office, pinagsugo na sinda ni Engineer Clemente Ibo na magkondukta naman, VP Henry, kaining pag-flushing, kaining sa mga dugi, pagharali, kaining mga dugi digdi sa nakaapektar sa nasabing lugar, tanganing maging passable na ining 2 lanes, digdi sa pabababa kan tinampo, boundary dapo ni VP Henry kan Barangay Dapdap asin Barangay Victory Village North. As of now, VP Henry, para duman sa mga motorista na maagi digdi, 1 lane lang ining passable digdi sa area, kundi ito gabi sumanindan na just in case may mga transaction o maagi digdi, magluway-luway lang dahilan sa may ibaba man na porsyon, grabe pa po VP na dugi digdi sa area. So yan VP, ang mga sitwasyon tapamaligdi sa luwas in Ramos Calva. Salamat Angel sa report. Sandali lang ta nag-upod sa ko si Mayor Onghoko Kasubago. Joshua, madali lang pakiup mo nga natabi kan upod mo. Nag-upod sa ko si Mayor Gemma Onghoko Kasubago. Sandali lang mga pag-iriba, Jomar, Jimmy at saka Joshua. Madali lang tabi may call Kasubago abang nag-commercial si Mayor Onghoko. May ihapot mananggal kita. Mayor Gemma Onghoko is on the line. Mayor, maray na aga po. Hello, good morning, sir. Good morning, Mayor. Kumusta po ngunyan sa Ginubatan? May na-receive kaming information na may nagkapira pong tinampo pa siring dyan sa may unit na dahil na po pwedeng agihan? Okay. Cleared na po yung sa Barangay Masarawag. Opo. Yung bumaba na mga debris. So, clear na rin po yun. Yeah. Ang hindi lang po maayos pa yung kahapon sa Tandarora. Opo. Hindi pa po na re-restore yung yung tinampo po. Ayan. Opo. Opo. Ano Mayor sa kausa po kang problema sa dyan sa may Masarawag area? Yung usual po na So flood, so rasay. Opo. Sa lahar, na po yan. Usual po yan. Pero nangyayari yan dyan sa lugar na yan. So sa may Tandarora po, Mayor, anong kausa po kayo ito? Due to heavy rains din po, putol yung doon, yung man po na tinampo siya yung ulit-ulit man yun, sir. Oo. Kaya